So re ntse re tswela pele ka o buisana le batleng Sebokeng mme mona rena le mo parlamente o a hlotse mona ke Ntate Sheila Kalerebe. Ntate ga wa mogela MRTV re a leboha lekgolokwe ka le di ke wela ntate o motsheang mona o mantsi wa hae ka letsatsi le tsamela ke wa jeranda ya dad Ntate Seboka ke sena o bone le sebeditse wa edi Seboka sena ke se re se bitsang hore re kgalema lenyatso go ba go busi ba ratang go ba go bose batho ba so ba bone ba sa ba tsebe go bona ba ikeme mona dipitsalatsong tsa bona ba ntse ba re motho ena o selle motho ena o mobi fela ba sa motsebe ke ithabela jale masiku go tla la mahaka mo FM ko ba la Congress ntate o tsa ho sa le tsebe ha o tshepeletse ya simone mo ke go tla le kenang fa ya simane ko ba bona o ka nna ga ba nna le basadi ba mata ba tshwara dibuka mona ya ba jwale gona re kene makalaneng ka nako eno ya jwalo re ya makaleng ga re nyoloa re le bathoeng o tlo go motlharetlhang ka Seboka Ntate tabene e buang ke a utlwa le entse jwang le Sheila hobane ho bile le ba tswang ba re ba theha la nkelwa dibini hle o bona la hona le ditaba tse mmalwanyana tse batho ba ka di tshohang hore hai e tla ba le tla le mang wa tseba jwalo ka ke se ke tsholo ntate ka re lekgolokwe gone ge kena makalane le makaleng ge le bathoeng itse ha re bua re bona boemo tsietsi re hlaela ya banna le basadi ba o re ne re ba tshepile ba fumane melemo ya lekgotla lena ntate ba tswa banana re batla le thefula ga ya makalaneng le makaleng ga ba tsebisa nnete ga ba fa nnete ho e le nnete mme setjhaba sa re utlwa sa ma congress sa re a eka nnete ka tsela e jwalo ha ona ngwana ka ba a thetsa boetapele ba lekgotla ya ba ntsa tshotse ha o ka sitsinya boetapele ba lekgotla lekgolokwe o tse o e hatile moseleng ka setebele sa sa ka kwana sa Maxhosa o e hatile moseleng o inyathele moseleng o tla ba bona nte ba sotho ya le gona ha holo ba makongress na ke batho ba jwang ka di ntwena re ga ya makalane le makaleng ke yone re thusitseng go rebe Seboka sena se atleile ha kana ibile jwale le nako e kotsi o batho ba bang ba tswelang lekgotla matla ba fuweng mosebetsi ke lekgotla ke ka lebaka lena ba Seboka sena se atleile ntate ke go ba phetela fela ka dintlha tsa puo ya moeteledipele wa lekgotla la DC hore na ke ntlha e fenye o utlwileng e le matla dintlheng tseno tsa hae tse ka 15 tse kgolo wa tseba ntate e kgolo ka o fetisisa ke molaetsana a o fetisitseng wa gare lekgotla la ma congress la mahata mo go bona ya pele ke boikokobetso jwale a fana ka thomo goba
lekgotla la congress le Lesotho Lekgolokwe ke tumelo ya bo congress o tshwaeditswe le ntate lekgotla la Mahatammo ke tumelo ya bo congress a kona me hanyane fela ka tumelo ena ha re bua ka tumelo wa tseba gore ditumelo di ngata tse ka hara naha ka mo hona le tumelo ya bo Kriste hona le tumelo ya eng le ya eng tse di teng ena ke tumelo ya bo congress e rutang setjhaba sa Basotho nnete ha re bua ka nnete go re ka nako tsohle ba bua ditaba tsa nnete ba setetse setjhaba ba itshwarele ka matsoho a bona ba etse ditoko fela metseng e le ho phedisana ka katamelo le matsema e go tla ene ntate ntsuana go ruta ka ona go be le matsema e le hore ma congress a tla tsebo phela ke bo gona tumelo ya gona ile hore re ratane re itshwarele ka matsoho re be le re thusane ka ofela re le setjhaba sa Basotho re sa kgethe mmala dipolitiki ya mmala dipolitiki re bona kana kwa teng ba re tla tjhabeng sa Basotho re hokahana re ba ntho e le nngwe ntate le shila re le bile a hona data ke a le bua le ke a le wa data